Aloha mai kākou e nā hoahānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo o ka poʻe hoʻāno o nā lā hope nei. Eia nō um, kekahi o nā hoa um, ma kēia wahi pānela nei. Makemake e hoʻolauna iki i nā hoa. Uh, me iaʻu i kēia lā, ʻo wau iho nō ʻo Kehau Peʻa, a me iaʻu aia nō ke kumu no ke aʻo ʻana i ka haʻawina, ʻo ia nō ʻo Keliʻikanoe Mahi, aloha iā ʻoe. A pēia pū me kekahi hoa ʻē aʻe, ʻo ia hoʻi ʻo Kamaile Tai Hook. No laila, mākou nā wāhine me ʻoe e ke hoa kipa i kēia lā. Makemake e mahalo aku a kou noho um, ʻana mai me mākou, nā wāhine, a manaʻolana e waiwai ana kēia wā haʻawina nou e like me hoʻi me mākou, no ka mea manaʻo wau e aʻo ʻia ana nō kekahi haʻawina waiwai loa. No laila, e like me ka mau, e hoʻomaka ana me ka pule wehe, a naʻu nō e hana. No laila, e pule ana, uh, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa, mahalo iā ʻoe kēia wā e uh, aʻo ana kekahi haʻawina ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi uh, na Keliʻikanoe e aʻo. Uh, he nonoi kēia iā ʻoe, ke Akua, e kau mai kou ʻUhane i kou aloha ma luna o mākou ma loko o kēia hālāwai i hiki ke um, hoʻā mai uh, nā ʻano mea maikaʻi loa i loko o ka naʻauao o ma, naʻau o mākou. Mahalo nui i kēia wā e aʻo ana. A mahalo i kēia wā e hui ana. A no laila, me ʻoe nō ko mākou aloha, a me ʻoe nō ko mākou mahalo nui nā mea a pau. A ʻo kēia ko mākou pule ma ka inoa ʻo Iesū. ʻĀmene. No laila, ʻo kēia ka wā e um, ʻae ana iā Keliʻikanoe e aʻo. Mahalo nui iā ʻoe e Keliʻikanoe. ʻAe, aloha mai kākou. A mahalo no ka hui ʻana me kēia hui Kula Kāpaki. A eia nō ka haʻawina o kēia pule. A ʻo ka pule kēia o ka lā 18 a i ka lā 24 o Iulai. A aia nō kākou e nānā ana iā Come Follow Me, ʻo ia ka puke, ka inoa o ka puke, a aia kākou e uh, hoʻopaʻa, uh, hoʻopaʻa ana i nā haʻawina mai ke kauoha kahiko ma kēia kula kāpaki. A i kēia uh, pule, e nānā ana kākou i nā ʻano mea like ʻole uh, ma nā puke ʻelua ʻo ʻEzera a me Nehemia. A ʻo ka inoa, ʻo ka manaʻo nui paha o ia mea, o ia haʻawina, auē. ʻO he hana nui kaʻu e hana ai. No laila, ma kēia kiʻi, ʻike kākou i ke kiʻi o kekahi hale laʻa. A i koʻu manaʻo, um, Inā ʻaʻole wau kuhi hewa, aia nā huaʻōlelo like ʻole ma ka Paipala ʻo ka luakine, pa, luakini paha, o a kēia manawa he, he hale laʻa. No laila, e nānā ana kākou i kēlā māhele o ka pule nei uh, no um, ka hale laʻa. Uh, ma mua o kēlā, e nānā mua kākou i kēia laina a uh, ke holo nei nō nā makahiki A aia kākou, inā hiki iā ʻoe ke ʻike i ka nahau, aia kākou ma kēia wā ma ʻaneʻi, ma ʻEzera, aia ma ʻaneʻi, a ʻo kēia ka wā i haʻalele ai ʻo Lehi mā, a hoʻomaka e, e holo kai, a ua, um, ua nānā kākou i kēlā, i kēlā pule aku nei, aia paha ma waena, like, ma, ma kahi o kēia wahi, a no Hezekia me Iosua mā. No laila, aia kākou ma ʻaneʻi i kēia manawa. A i kēia manawa, e nānā kākou i kēia mau māhele ma ʻEzera. ʻO ka mokuna ʻekolu, i nā paukū ʻewalu a i ka 13. A laila, e nānā ana kākou i ka mokuna ʻeono, ka paukū 16 a i ka 22. A ʻo ka manaʻo o kēia mau māhele ʻelua, he maluhia koʻu i ka hale laʻa. A no laila, e nānā kākou, e, ua manaʻo wau e heluhelu kākou i uh, nā paukū me ka leo nui ma waena o kākou. Uh, ma mua o kēlā, no ka manaʻo nui o kēia wā, ma kēia wā, ua noho pio nā keiki a Iuda. Um, a ʻo kēlā wā noho pio, aia ma kahi o ka uh, 70, ke 70 makahiki e kala mai. E hoʻomaka ana kaʻu mau ʻīlio e ʻaoa. Kala mai iaʻu. A no laila, ma kēia wā, ua lilo ʻo Ierusalema a me ko lākou hale laʻa, ua lilo, a ua hulikua kekahi o lākou um, i nā kānāwai o ke Akua, ua hulikua i ke Akua. ʻAʻole naʻe, ʻaʻole naʻe i poina ke Akua iā lākou. I loko o kēia ʻano wā hulikua, ʻaʻole i poina ke Akua iā lākou. Um, ua hoʻomākaukau ke Akua i ke ala no lākou, nā keiki a Iuda, me ka hoʻouna pū i nā kānaka e alakaʻi, nā kānaka kūpono e alakaʻi ai iā lākou, e like me ʻEzera a me Nehemia. Uh, no laila, ma kēia mau mokuna, ma kēia wā uh, mahele, he kōkua kēia mau mokuna iā kākou, ʻoiai he hana nui kā kākou e hana ai i kēia au. ʻAe, no laila, ʻo kēlā ka pōʻaiapili o ka haʻawina. Ok, no laila, inā hiki iaʻu ke noi um, iā ʻoe e Kamaile e heluhelu i kēia mahele mua, a e hele ana wau e noi i kaʻu kāne e kōkua me ka ʻīlio. Kala mai. Hoʻomaka? Hoʻomaka. Hiki nō. ʻEwalu. A i ka lua o ka makahiki o ko lākou hele ʻana mai i ka hale o ke Akua ma Ierusalema, i ka lua o ka malama i hoʻomaka ai ʻo Zerubabela, ke keiki a Sealetiʻela, a ʻo Iesua, ke keiki a Iozadaka. a me ke koena o ko lākou poʻe hoahānau nā kāhuna, a me nā Levi, a me ka poʻe a pau i hele mai, mai ke pio ʻana mai iā Ierusalema, a hoʻonoho i nā Levi mai ka 20 o nā makahiki a i keu aku, i nānā lākou i ka hana o ka hale no Iēhova. ʻEiwa, kū pū aʻela ʻo Iesua me kāna poʻe keiki, a me kona poʻe hoahānau, ʻo Kademiʻela a me kāna mau keiki no nā keiki a Iuda, e nānā aku ma luna o ka poʻe paʻahana, ma ka hale o ke Akua, ʻo nā keiki hoʻi a Henadada. me kā lākou poʻe keiki a me ko lākou mau hoahānau o nā Levi. Holomua. ʻUmi. A i ka wā i hoʻokumu ai ka poʻe hana hale i ka luakini o Iēhova, hoʻonoho lākou i nā kāhuna i kāhiko ʻia me nā pū, a me nā Levi, nā keiki a ʻAsapa, me nā kimebala. A hoʻoleʻa aku iā Iēhova e like me ka mea a Dāvida ke aliʻi o ka ʻIseraʻela i kauoha ai. 11, a mele aku lākou me ka hoʻoleʻa ʻana a me ka hoʻomaikaʻi ʻana iā Iēhova, no ka mea, he maikaʻi ʻo ia, a he mau loa kona aloha i ka ʻIseraʻela. A hoʻōho aʻela nā. kānaka a pau me ka hoʻōho nui, i ko lākou hoʻoleʻa ʻana iā Iēhova no ka hoʻokumu ʻana i ka hale o Iēhova. 12, akā, nui nā kāhuna a me nā Levi, a me ka poʻe koʻikoʻi o nā mākua, ʻo nā mea kahiko, nā mea i ʻike i ka hale mua. I ka hoʻokumu ʻana o kēia hale i mua o ko lākou maka, a uē ihola lākou me ka leo nui, a nui nō hoʻi ka poʻe i hoʻōho me ka leo kiʻekiʻe no ka ʻoliʻoli. 13, no laila, ʻaʻole i hiki i nā kānaka ke hoʻokaʻawale i ka leo o ka hoʻōho ʻoliʻoli ʻana a me ka leo o ka uē ʻana o nā kānaka. No ka mea, ua hoʻōho nā kānaka me ka hoʻōho nui, a ua lohe ʻia ka leo me kahi lōʻihi. Mahalo nui. A nui koʻu uh, mahalo i kēia mau paukū a me ke kēia kuanaʻike, me kēia pōʻaiapili o, o kēia wā a me ka hoʻopili ʻana i kēia wā, a ma ka paukū 11 no ka um, ua hoʻoha, hoʻōho lākou, um, a ua ho, ua hoʻoleʻa i ke Akua no ka hoʻokumu ʻana i ka hale laʻa. A ua um, mele lākou me ka hoʻoleʻa ʻana, a me ka hoʻomaikaʻi ʻana i ke Akua, a iā Iēhova. A ua, um, ua ʻōlelo kēia, auē ihola lākou. Nani kēlā, a me ka leo nui, a nui ka poʻe i hoʻōho me ka leo kiʻekiʻe. Nani loa ka lohe ʻana i kēia ʻano hana o nā kānaka ma ka hale laʻa ma kēlā wā. Um, e Kēhau, hiki iā ʻoe ke hoʻomau uh, i nā paukū ʻē aʻe ke ʻoluʻolu? A ʻo nā mamo a ʻIseraʻela, nā kāhuna a me nā Levi, a me nā mea i koe o ka poʻe i pio, hoʻolaʻa akula lākou i kēia hale o ke Akua me ka ʻoliʻoli, a kaumaha akula no ka hoʻolaʻa ʻana i kēia hale o ke Akua i hoʻokahi haneri bipi kāne, i 200 hipa kāne, a i 400 keiki hipa, a i 12 nā kao kāne i mōhai i, i mōhai hala no ka ʻIseraʻela a pau, e like me nā ʻohana o ka ʻIseraʻela. A hoʻonoho ihola lākou i nā kāhuna ma ko lākou mau papa, a me nā Levi ma ko lākou mau papa, no ka ʻoihana o ke Akua ma Ierusalema, e like me ke kauoha ma ka buke a Mose. A mālama akula ka poʻe i pio i ka Moliaola i ka lā 14 o ka malama mua, no ka mea, ua huikala pū ʻia nā kāhuna a me nā Levi, a ua maʻemaʻe lākou a pau, a kālua akula lākou i ka molialoa, a moliaola, no ka poʻe i pio a pau, a no ko lākou poʻe hoahānau, nā kāhuna, a no lākou iho. A ʻai ihola nā mamo a ʻIseraʻela, ka poʻe i hoʻi mai, mai ke pio ʻana mai, a me ka poʻe a pau i hoʻokaʻawale iā lākou iho mai ka mea haumia o nā lāhui kānaka o ka ʻāina, e ʻimi iā Iēhova ke Akua o ka ʻIseraʻela. A mālama lākou i ka ʻahaʻaina berena hū ʻole i nā lā ʻehiku ʻehiku me ka ʻoliʻoli, no ka mea, ʻo Iēhova kai hoʻohauʻoli mai iā lākou, a hoʻohuli mai i ka naʻau o ke aliʻi o ʻAsuria iā lākou, e hoʻoikaika i ko lākou lima i ka hana ʻana i ka hale o ke Akua, ke Akua o ka ʻIseraʻela. A no laila, Ma ka hoʻi ʻana i kēlā mea mua no ka pōʻaiapili o kēia wā, ua noho pio lākou a ua, ua lilo uh, ka hale laʻa. Um, a noʻonoʻo wau inā ma kēia wā, um, he, hale, he mau hale laʻa ko kākou, akā pehea inā hele kekahi ʻino ma luna o kākou a uh, nā hoahānau o ka ʻEkalesia o Iesū Kristo, o ka poʻe hoʻāno o nā lā hope loa, a pilikia kākou, a laila luku ʻia a pau nā hale laʻa o kākou. Pehea ko kākou naʻau? A he, he mea ʻino e noʻonoʻo ai. A laila, holomua ma ka hoʻi hou ʻia ʻana o ia mau hale laʻa, e like me kēia kā kākou e heluhelu nei, no ko lākou hauʻoli me ka um, hoʻomaikaʻi ʻana i ke Akua, me ka ʻoliʻoli a me ka, uh, ka hīmeni, ke mele ʻana i ke Akua. No laila, hiki iā kākou ke ʻike i ka waiwai o ka hale laʻa um, iā lākou ma kēlā wā, a pēlā nō ka waiwai o ka hale laʻa iā kākou i kēia wā. A no laila, he wikiō pōkole kaʻu uh, no kekahi mea i kūkulu ʻia no kekahi wahi o ka honua a e pili ana i ka hale laʻa. E nānā kākou. Mis padres han pasado mucho tiempo inactivos. Pasaron cerca de un año los dos sin apoyo. Orábamos juntos pidiéndole a nuestro Padre Celestial porque nuestros padres regresaran a la iglesia. Aquí no terminaron cosas, pero sí. Antes que no fuera el templo, siempre unas hermanas le decían a mi papá, hermanos Salas, ¿cuándo se casan? ¿Cuándo se sellan en un santo templo? ¿Cuándo sea el templo del Salvador? Es algo tan especial al saber que tenemos un lugar donde podamos alejarnos como de las cosas del mundo, por decirlo así, y poder efectuar ordenanzas sagradas y poder ayudar a las demás personas que no pudieron en nuestra vida. Lo más genial de ser miembro de aquí en El Salvador es de que las personas hoy ya no nos dicen, ah, los mormones, sino que cuando ven el maravilloso templo que tenemos, dicen, ah, los del castillo allá. Para mí es un gran honor de que, que el templo me identifique porque es la casa del Señor. Entonces me hace pensar de que tengo que representar la blancura que el templo tiene. Es muy especial para mí, por lo menos en poder representar a la estaca y poder enseñar nuestras culturas a nuestros líderes generales. Me emociona mucho el estar aquí, el compartir con mis amigos, pero lo que en sí me emociona y estoy feliz es que voy a bailar para mi Padre Celestial. Consideramos esto como una gran oportunidad, ya que sería un evento único en nuestro país y tener la oportunidad de poder decirle a nuestros hijos que nosotros bailamos ahí. Y consideramos esto como un legado a nuestros futuros hijos y a nuestros futuros nietos. Cuando nos estábamos despidiendo el presidente Eyring y estaba hablando sobre el templo, solo me remonté en tiempo futuro cuando mi mamá estaba conmigo en el salón de novias, alistándome, y me pregunté, ¿vale la pena todo lo que estoy haciendo? Y yo sé que sí vale la pena. We are going to be doing the setting of the cornerstone to remember the cornerstone of the temple and the cornerstone of our lives, the Lord Jesus Christ. El evento cultural fue la celebración que dimos al tener el templo. Hoy es la parte más espiritual y lo que nos alegra mucho, ya que al estar dedicado podemos empezar a hacer obras. Es algo muy especial poder sentir ese espíritu tan especial que siente ahí, porque en ningún otro lado lo voy a poder sentir así, tan fuerte, en ningún otro lado me voy a poder sentir tan cerca a nuestro Padre Celestial. Tuvimos la oportunidad de llevar al templo a mis padres para la casa abierta. Desde ese entonces mi familia recuperó la perspectiva y nuestro Padre Celestial contestó nuestras oraciones. Y desde que entramos a la sala de sellamientos y salimos, nos trazamos la meta de poder llegar algún día. Ahora que ya tenemos el templo, les preguntan, ¿cuándo se piensa sellar? No esperamos pasar de este año. O sea que esperamos podernos sellar este año, es la meta que tenemos como familia. En cuanto más antes, mejor. Oh, paʻa ka naʻau, ʻeā. Whew. Kēlā mau keiki. Nani. He laʻana maikaʻi no kākou. Akā, ʻo ka, ʻo ka nīnau no kākou, pehea e hoʻomalu ai ka hale laʻa i kou naʻau? A pehea ʻoe e hōʻike ai i kou mahalo i ke Akua no ia makana o ka hale laʻa? No laila, inā he manaʻo ko ʻolua, e manaʻo mai. He manaʻo koʻu. A i ʻekolu paha lā aku nei, hele wau i ka hale laʻa a me aʻu nō i, i lawe pū ʻia ai nā inoa ʻohana um, no ka no, no nā ʻano hana e like me ka initiatory, ka endowment, a, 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 a me ka sila ʻia. A I loko o kēlā ʻano hana manawaleʻa aʻu i komo ai, ah, pā ka naʻau e like me kaʻu i ʻike ai ma ka wikiō, a nā ʻano mea no ka hana manawaleʻa, ʻaʻole noʻonoʻo iaʻu iho, noʻonoʻo wau i nā kānaka, hoʻāʻo wau e noʻonoʻo i ka pono o koʻu ʻohana. A ma ka hale laʻa nō e hiki ana ke ke ʻimi ke Akua a hana manawaleʻa no ka ʻohana. And um, so nui koʻu mahalo i kēia, i kēlā wā. Hoʻāʻo wau i hele kēlā me kēia mahina. Um, a no laila, hoʻomaluhia nō ʻia koʻu ola kēlā wā e kalaiwa aku, he 20 mile a ʻoi i ka hale laʻa mai ke kaona mai. Um, hele a noho nanea a hoʻomaluhia, a laila ke pau ka hana ma ka hale laʻa, hoʻi hou, hoʻi hou wau i koʻu hale a ma ke kalaiwa ʻana he ʻaneʻane kekahi hola, kekahi manawa. A ʻo ia nō koʻu wā mahalo, a mahalo nui i ke Akua i ka ke kūkulu ʻana i kekahi hale laʻa e like me ka mea i loaʻa ai ma ma Lāʻie. Nui koʻu mahalo i kēlā, a no laila, ʻo ia ke kumu no koʻu hoʻāʻo e kaʻawale au kēlā me kēia mahina no ka mea ma ia wā i noʻonoʻo ai hiki iaʻu ke ke um, hana manawaleʻa, ke pule a, well, pule wau i, hoʻāʻo wau i pule i nā, nā lā a pau, akā, pule ikaika i ke Akua i loko o kēlā lumi. Um, laʻa. No laila, ʻae, so mahalo wau i ka hale laʻa i loaʻa iā kākou ma Hawaiʻi, ʻelua hale laʻa, ka mea ma Laie a me Kona. ʻAe, so uh, ma laila nō e, e ʻimi ai kēlā maluhia, uh, e ʻimi ke akua ma ka hale laʻa. ʻAe, mahalo. ʻO wau, ʻo wau kekahi, a noho koke au i ka hale laʻa, akā mau nō ka hele ʻole me ka pinepine, a paʻahana, luhi, um, me nā mea ʻohana, hale pule, no ka hana a nui nā pilikia inā ʻaʻole au inā ʻaʻole au e hoʻolaʻa i kekahi manawa no ka hele ʻana i ka hale laʻa. Um, i ua hele au, o hele uh, māua ʻo kaʻu kāne um, i ka hale laʻa no kekahi ka sila ʻana a no koʻu hoa a oh ua hoʻomanaʻo wau i ka maluhia i laila and ma laila aʻo hoʻomanaʻo au me kaʻu kāne oh pono e hoʻi pono mākou e hoʻi a ma kēlā wā pani pani nā ʻīpuka pono e um kāinoa no kekahi wā ʻano paʻakikī a piha, piha, ʻū, nā manawa a pau, no laila paʻakikī no ka hele ʻana i ka hale laʻa. Akā i kēia manawa, ua wehe ʻia a mau nō e like me kāu i ʻōlelo ai i Keliʻikanoai. Um, i ka wehe ʻana, mau nō ka noho ʻana ma ka hale, mau nō, ua maʻa mākou, ʻoi aku ka maʻalahi inā noho a nānā i ka wikiō, o noho ma ka hale, o hiki ke waiho no nā kūpuna no ka mea ke kali nei lākou. A ua kali nei lākou no ka wehe ʻana, hiki iā lākou ke hele. Akā, ʻaʻole, ʻaʻole maikaʻi kēlā, pono e koho, wae i ka manawa a hoʻi. No ka mea, e like me kāu i ʻōlelo ai e Kehau, um, he hana kēia no nā kūpuna. A he moʻolelo iki kaʻu, a i kekahi wā ua hele wau ma ka hale laʻa, nānā hana i kekahi um, inoa, ʻaʻole no koʻu ʻohana, ua hāʻawi ʻia kekahi inoa iaʻu. A ua manaʻo wau kekahi ʻuhane um, ua ʻaʻole ʻike, ʻaʻole, ua, ua pā koʻu naʻau i ke kāhea ʻana o ka wahine, ka, ka limahana i kona inoa ma ka pōmaikaʻi. Ua ʻike wau i koʻu manaʻo, aia ʻo ia ma kekahi lumi nui o nā poʻe, he nui, nui ʻino nā poʻe. A ua holo ʻo ia, ʻo wau, ʻo wau, ʻo wau, ʻo wau kēlā, ʻo wau kēlā, ke kali nei. And he manaʻo wale kēlā, ʻaʻole wau i ʻike, he manaʻo wale, oh, pehea ke kali nei kēlā wahine no ka manawa lōʻihi no kekahi kanaka i ke kino, hiki ke hana i, i kāna um, hana. A he lā hauʻoli kēlā nona and noʻu. And paʻa kēlā manaʻo i koʻu naʻau no koʻu ola. Pono au e hoʻomanaʻo a hoʻi pinepine um, no kēlā kumu. ʻAʻole naʻu kēia hana. I mean, naʻu ka hana, akā ʻaʻole naʻu. Pono au, eia ka hana no lākou, no ka mea ʻaʻole hiki iā lākou. No laila, mahalo au no kēia makana o ka hale laʻa. Hiki ke hui pū no nā ʻohana a mau loa aku. Hiki ke sila, um, kēlā mau mea a pau, akā hiki ke hana kēia mau hana laʻa. no nā poʻe i hala ma mua o mākou. Mahalo. A ʻo ia, mahalo nui iā ʻolua no kēia mau manaʻo. A pololei, um, kākoʻo wau i kēlā mau manaʻo i hāpai ʻia. A mahalo wau iā Pōmaikaʻi. Um, aia ʻo ia ma Oʻahu e uh, kipa ana i kona ʻohana. Uh, eia naʻe, mahalo wau iā ia no ka mea ua kono lāua ʻo kāna kāne iā māua ʻo kaʻu kāne e hele pū me lāua i ka hale laʻa. Uh, i kēia pule aʻe a ia pule aku. A mahalo wau iā ia no ka mea aia wau ma kēlā manaʻo e like me kāu e hāpai nei, uh, no ka wā noho paʻa ma ka hale a a hele, ua hele a maʻa i ka hele ʻole, a he mea kaumaha kēlā. A no laila, ʻaʻole wau i noʻonoʻo nui no ka hoʻi ʻana, um, a mahalo wau i kona kono ʻana iā māua no ka mea, noʻonoʻo wau, e, e ala mai, pono e hoʻi, a, a hana i kēia hana. No laila, mahalo e Pōmaikaʻi um, a me ka ʻohana Perry. Uh, ʻike wau i nā kiʻi o lāua ma, ma Pukealo, uh, uh, e kipa ana lāua i ka hale laʻa o Laʻie iā lāua ma laila, a hauʻoli wau um, i kā lāua hana ʻana pēlā, a noʻonoʻo wau he hoahānau hou ʻo Kaleo a nānā iā ia, um, a he laʻana maikaʻi kēlā noʻu. E, let's go girl. Hoʻi i ka hale laʻa. Um, no laila, mahalo wau i, i nā kānaka, nā hoʻohālike like ʻole ma ke kaiāulu, ma nā, nā hoahānau e, e um, komo ana, komo pinepine ana i ka hale laʻa. Uh, mākaukau wau e hoʻi me kaʻu kāne i kēlā um, hana pinepine kekahi. A mahalo wau uh, i ka loaʻa o kēlā mau hale. Uh, he pōmaikaʻi ia no kākou, a he pōmaikaʻi ia no ko kākou mau kūpuna. Um, no laila, manaʻolana wau he, um, he, he maikaʻi kēia haʻawina. Ua maikaʻi pā koʻu naʻau a manaʻolana pā ko kākou naʻau. A e hoʻi kākou, e, e hele pinepine kākou, e komo kākou i ka hale laʻa. No laila, mahalo nui loa. A ʻo ia, mahalo iā ʻoe Keliʻikanoe ka um, ke aʻo ʻana i ka haʻawina e pili ana ka waiwai o ka hale laʻa. Hoʻomanaʻo wau i kā Pelekikena Nelson i hāpai ai iā kākou, nā hoahānau a ka poʻe a pau o ka honua, uh, well, keu hoʻi no nā, no nā um, hoahānau o ka hale pule, inā nō um, he palapala ʻae komo ma ka hale laʻa, ʻaʻole naʻe ʻoe hele pinepine, e hele pinepine nō i hiki ke aloha hou aku i ka hele ʻana i ka hale laʻa. No laila, um, ʻae, maikaʻi kēlā ʻōlelo aʻoaʻo iaʻu. um, e, yeah, e hele nō me ka, me ka, me nā manawa he nui ke hiki. So, no laila, mahalo nui iā ʻoe, iā ʻoukou, iā ʻolua na, um, no kēia haʻawina i kēia lā. A no laila, e pani ʻia ana kēia uh, lā me kekahi pule hoʻokuʻu a e noi ʻia ana ʻo Kamaile e pule no kākou. Mahalo iā ʻoe. No. E ke Akua mana, mana loa i ka lani, mahalo iā ʻoe no kēia hui pū ʻana, a no kēia haʻawina a Keliʻikanoe i hoʻomākaukau a aʻo mai iā mākou. Mahalo iā ʻoe no um, nā hale laʻa ma ka honua. Mahalo iā ʻoe no nā hale laʻa ma Hawaiʻi nei. ma ka piko o ka honua, hiki iā kākou ma kēia pae ʻāina e hele a noho kokoke iā ʻoe, um, hana i nā, nā um, hana koʻikoʻi no nā kūpuna. Um, hoʻopili i nā hanauna i mua aku um, a nā mea a pau i hiki iā kākou ke hana ma ka hale laʻa. Mahalo iā ʻoe no ka hoʻomanaʻo ʻana iā mākou i ka waiwai o kēia mau mea i ma kēia wā, ma kēia ala, a me i ka ʻōlelo makuahine. Mahalo iā ʻoe no Keliʻikanoe, no, no kona um, hoʻomākaukau ʻana. Um, hiki iā kākou ke holomua mai kēia lā um, a hoʻopaʻa i kēia mau mea waiwai i loko o kākou a pau. A ʻōlelo kākou i kēia pule, a kōkua mai iā mākou e hoʻi a aʻo hou um, a ʻōlelo kākou i kēia pule i ka inoa o Iesu Kristo. Amen. ʻĀmene, mahalo, a hui hou kākou. Aloha. Pono. Aloha.